Osachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 12 February 2025. Paja Bon Kalindo mwini wake amati President Anthu Osauka komanso President wa bungwe lake lotchedwa Malawi First. Ndipo lero lino Bon Kalindo wayankhula motere, takhalani pompo tamvetserani. The DC lero tikuyamba ndi nkhani imene ndiyokoma kwambiri makamaka kwa anthu onse amene akufuna kuti boma ili lichoke. Kutamveka nkhani ya age bill, anthu ambiri anadera nkhawa chifukwa ufulu wa anthu ukanaphwanyidwa. Awa amene akulamulira amene aona kuti zinthu zawo zavunda, mazira awo asukusa, akupanga mapulani osiyanasiyana ndi cholinga kuti zisankho zimene zikubwerazi azayende mobera, azayende moyera, azabere komanso azayende moyera. Choncho adakonza plani yawo yonena kuti abwerese bilu ya zaka imene ikutchedwa kuti age bill ku parliament. Koma ziwani kunena kuti chiseko chikakupana chakupana basi. Ku parliament kuli komiti imene imayang'anira za zimene zimalowa nyumba, imachedwa business committee. Business committee imasankhidwa ncholinga kuti parliament isanalowe, parliament isanayambe kukumana, akaunikire zimene ziti zibwere kapena zimene anthu ati akambirane mu period imene parliament ikukumana. Ndipo dzuloli business committee idakumana, ndipo chosangalatsa nchonena kuti aboma amene chiseko cha apana, amene zinthu zawavuta, amene akufuna kuti aloweso mboma kawiri mobera moyera, atayibweresa bili imene ipa tebulo. Age bill yabandulidwa ndipo yalephereka, kusonyeza kunena kuti opposition awina, aboma alephera, kusonyeza kuti bili imene iyi sitting of parliament ikubwerayi sibwera. Undu uthenga wosangalatsa kwambiri umene ndikufuna ndikuwuzeni mama wa uno. Kunena kuti kuzera kwa leader of opposition, nkhani imene itabwera pa tebulo, anthu kumene kokosana ivomereze kuti ikhale nawo mu ndandanda wa nkhani zimene anthu ati akakambirane ku parliament akayamba kukumana masabata akubwerawa. Choncho amalawi nonse amene mmadera nkhawa kunena kuti candidate wanu mwachisanzo ngati APM sayima, ziwani kunena kuti kuyima kulipo ndipo palibe amene angamulese. Ngakhale tuolo age bill ikanakhala kuti achita pasi, sikuti ikanamukhuzanso tu APM ayi. Izi zinthu zofunikira kuti amalawi mumvese mmene amayendera malamulo. Lamulo likakhazikisidwa silimachita affect anthu amene akupanga kapena akuyimirira nthawi imeneyo. Mwachisanzo age bill ikanakhala kuti achita pasi, si ikanamuchita affect APM, ikanachita affect anthu amenewo akubwera kuchokera 2030 kupita uko. Lamulo silimayenda retrogressively, lamulo limayenda kuchita limayang'ana za kusogolo osakhala za kumbuyo. Choncho sangalalani opposition amene inu mmakonda dziko lanunso wa Malawi, musangalale kuti age bill ija yabandulidwa ndipo MCP zawavuta, chifukwa iwowo akuziwiratu kunena kuti kuwina palibe. Ndipo ngati angawine chachiziwikire ndi achita kubera, ichi ndiye chilungamo chake. Ndipo kafukufuku akuchita kuonesa kunena kuti palibe amene akumufuna chakwera muno Malawi, ngakhale anthu aje akumunamiza. Izi zachitika ku parliament izi. Tikuthokozeni inu opposition, mutapita kumene kumunakayima nji ndi kumenyana nawo. Mukati muzipanga chocho nkhani zina ndi zinaso zili bwino. Ina ndi ya mathematics, pakana lero to amalawi sakudziwabe. Inuyo opposition mwakhala chete kwambiri. Mukanapanga chotheka kuti mathematics chisogolo lake liziwike. Kodi anthu akavotera kuzera ku mathematics kapena manyo, chifukwa ayenyake amavoti amene ali amalawi, amene akufuna kusankha anthu akufuna ya manyo. Choncho tikanakondwa kwambiri kuti mmene mwamenyera nkhondo imene iya age bill
imenenso imangobwera ndi cholinga kuti asokoneze nkhani zina, chifukwa boma ndi lochenjera. Amati akaona kuti apanika dziko lonse likukamba nkhani ngati mwachitsanzo za mafuta, za kusowa kwa forex, kukwera kwa zinthu, fetereza kusowa, amabweresa nkhani ina kuachita divert ya Malawi kuti asamakambirane nkhani zija akambe nkhani zina. Ndiye iso kupatula kuti yamenyedwa ku business committee yalephereka, komanso inali njira imodzi yopusisira Malawi kuti asiye kukambirana nkhani zimene zikuachita affect pano, azikambirana nazo za age bill. Choncho sangalalani, komanso inu a opposition samalani kunena kuti kodi nkhani imene iyi ya chisankho cha 2025 anthu akukavotera kuzera ku mathematics kapena manyo. Tikanakondwaso kwambiri nkhani imene mukanayichita tako. Nkhani ina imene mukuyenera kuyichita tako inuyo a opposition makamaka mukapita ku parliament ndi nkhani ya mapension. Munayenera kuonesesa kunena kuti malamulo amanena kuti munthu akachita retire ayenera akhale 3 months asanalandire ndalama zace. 3 months ikangokwana akuyenera alandire ndalama zace. Koma kuno ku Malawi boma la anthu okuba ilili, anthu akumachoka terekeze a 2021 paka na lero sanalandire pension yawo. Nanga kuzakhalire a 2024, nanga kuzakhalire a 2025. Ndizomvesa chisoni kunena kuti munthu akuchita retire ndalama zake osalandira, 3 months ndikudusa, zaka ndikumangodusa, koma ndalama zake munthu osalandira paka na ena afika pomwalira. Ana akuzunzika tikunena pano, azikazi awo akuzunzika tikunena pano, kumayendera kuti akalandire ndalama zawo kwena koso ufika kumene kujaso mwina akazi jaso ndikuyambaso kumamugona, kumamunamiza kuti tikuyendeserani zonse. Ndi ziko lovuta kwambiri, ziko la manjanjawidi, ziko la mafia limene sitikanayenera kuti ifeyo Malawi tizilolwa mchitidwe umene uwu. Anthu akuzunzika kwambiri amene akuyenera kulandira pension yawo, even a compensation omwewa kuti bujeni court linalamula kuti boma lichite compensate anthu kaya anapanga ngozi kaya anatani, ma compensation kulibeko pakana lero li anthu amangoyenda. Ndizomvesa chisoni kwambiri, and this is the duty of the opposition kuti muonesese kunena kuti mchitidwe umene usapitirire muno Malawi. Mchitidwe wina ndi chikhalidwe cha apolisi. Apolisi spano anyanya aisandusa polisi ngati makoti. Apolisi kale lija ukati ukabapita amanena kuti ndi abale athu, koma lero li apolisi pangati kuli institution yokuba mwakuba mose ndiye kukubedwa kwambiri ndi ku polisi. Katangale too much, munthu kupitako kumene kokuti ukadandaule ukapusa malo modandaula kuti akakuthandize umamangidwa ndiwe. Mwana wina waku polytechnic kumubasi wamangidwa last Thursday, kumanga last week Thursday, atapita kulimbi polisi. Ndipo inu aosi ya kulimbi mulungu akuyendereni, mukuyenera kuti muachite discipline anyamatano makamaka kuma CIDs. Mwana wapita kulimbi polisi kukadandaula kuti ine naberedwa tablet yanga, ndipo tablet iyo ndaiona pa shop ya munthu. Tablet iyo ndi yomweyo mwana uja kukachita ripoti Charles Magesi kukachita ripoti kunena kuti ndaberedwa tablet yanga. Kukafika kumene kuja kutengana ndi wa polisi uja kuti akaione tablet ija, wapeza kuti munthu uja wapa shop uja atantenga osamutenga ndi phone ijayi, kupita naye ku station kukamfusa kuti mwana uyu akunena kuti tablet yake ili ndi inuyo, alati ndipite pa shop tikatenge. Ndiye abale anga muiwo amene muli mmakhala mu limbi kumene kuli polisi kujako ndi kusika kuja kumakhala kunali depot yakale, munthu sunga ende 2 minutes anangosika pasi paja 2 minutes kubwereraso ndi phone ina ya new one. Ali tablet ndi iyi ali IC imeneyi ndikunena kuti ili ku shop, alayiwe ndi okuba ukumunamizira munthu kuti wakubera iwe ndi chisiri kwambiri lolowa nkati. Mwana kulephera kunena kuti chabwino bwanji tikanapita tonse ndikayisonye tablet iyo ali ayi ndi okuba. Kuzonyiza kuti wa polisi ndi bwana uja anagwirizana munyaki wa shop uja kummangisa mwana kuchokera lachinayi, osampasa chakudya, osampasa mwayi kuti mwana uja ayimbire azibale yake. Wakhalako lachinayi, lachisanu, loweruka, andala ena achisoni akupereka chakudya kwa mbale wawo ndi amene amuombola mwanayo kumuuza kuti upereke 100,000.
munya wake akufuna 100,000 komanso ku polisi kuno tikufuna 50,000 ati compensation yomunamizira munthu yokunena kuti ati ndiwokuba. Nizomvesa tu chisoni. Kuzomba munthu agula mafuta pa filling station pa njinga ya moto basi kumpeza akuchosa mafuta jakuti asunge pena akagule ena malinga ndi crisis. Apolisi kumpeza ndikumulanda njinga ya moto, ndikumulanda mafuta, ndikumulanda so 400,000. Kuteko tikunena pano atulukaso papero ndi mtengo wa 150. Koma ukafika ku polisi kwa manena kuti bero ndi yaulere. Kuzunzana toka kuzunzana. Ine nimamva chisoni ndikamaona gulu la anthu likuzunzika andi apolisi mwanyanya kwambiri kuzunza anthu. Sindikudziwa kuti cholinga chanu chimakhala chani. Anthu akuzunzika koopsa m'maderamo kumangomangidwa opanda zifukwa. Nkhani yokuti ndi yokuti ikoza kukambidwa kwa mfumu koma mmapeza apolisi pakana ammanga nayo munthu. Ndiyo siyana kwambiri polisi ya lero ndi polisi ya zulo, polisi ya maiko amini maboma ena mbuyomu. Ndiyo siyana kwambiri ndi iyi. So ino opposition munayenera mutenge reading law kuti zinthu zangati zimene zisamachitike kuno ku Malawi chifukwa tangoganizani mwana wa sukulu kumumanga kuchokera last Thursday kuzamutulusa la Mulungu kuzeraso kwa munthu. Andi pakali pano patu mwana yakwene ati akapereke 100,000. Ndikupemphe iweyo Charles Magesi kumene uliko usakapereke 100,000 imene iyi. Ngati apolisi amadziwa kumanga munthu akakuimbira fone azane mange ineyo chifukwa ndi chibwana chachikulu chimene chochikuti azikazuza anthu munthu wapita kukadandaula malamu kuti nkhani jayendese mu chilungamo akukalandiranso za chinyengo kondrama kuseri ndi kummanga munthu jakumuopseza munthu kuti asakachite report. Lero li apolisi akulephereka kuti athandize anthu chifukwa cha chinyengo. This is very sad in a democratic country like Malawi. Anthu ena amene ine ndimamvera chisoni ndikamakhala siku ndi siku ndi atolankhani. Atolankhani akuzunzika koopsa kuona ndalama imene amalandira ndi zimene anasainira pa contract zosiyana. And institution imene iyi kapena mbali imene iyi industry imene iyi ya journalism inayenera iunikidwe bwino kwambiri. Kuli a lot of pain, kuli a lot of suffering makamaka amongst atolankhani. Lero mukayiona industry imene ya atolankhani is sinking simply because atolankhani ambiri akulephera kuti azilankhula chilungamo chifukwa ambiri ajama chidwa silence ndi ndalama zimene amalandira kuntchito kwawo ndi zochepa ndi akapita kukatenga nkhani zijakuja amakhoza kuitemenuza nkhanija ndikukhalaso yonama osakhala kufuna yeye koma amafuna amusangalase munthu uja kuti alandire ndalama. Journalism is dying in Malawi. Ndizosiyana kwambiri ndi mmene amapangira maiko akunja. Atolankhani akunja amalandira ndalama za phamwamwa. Andi panayenera kuti ma institution ngati Ministry of Information, Ministry of Labor anayenera kuti aziyendera ma station wakuona kuti kodi welfare ya atolankhani ikuyenda bwanji. Anthu amene aja kuzunzika ambiri yayiwo akakhala kuti ndi asikana amangogonedwa kuti nangene ndipanga bwanji. Kutenga matenda osakhala kufuna koma chifukwa cha low salary. Andi munayenera kuti inuyo aboma mukhale ndi njira zowunikira kwambiri ma station, ma radio station, ma TV station kuona welfare ya atolankhani akuzunzika kwambiri. Akulandira ndalama yochepa ena pakana lero imafika po nthawi ya ngongole. Radio station yawo, TV station yawo kumanena kuti ati nanu ngongole ndalama osalandira masalale osatani osalapasa anthu ndi osangoseka bwanji kungoiseka ujeni chifukwa ikuzunza anthu. And zonsezi zikuchitika at your watch as government. You are not taking any measures to stop this. It is very sad kunena kuti tizizuza atolankhani amene kalero tifeti kati tikamakhala ndikumamva za atolankhani kuli ngati amalemu tenthani umazuwa kuti oh yes amene idi ndi tolankhani
koma lero zinatha zonse zija zinatha chifukwa cha corruption. Maradio ena ndi afeki, maradio ena sanayenera kuti apasidwe license, koma ndithu akuzunza anthu awo wa ntchito, mabwana akuzunza anthu awo wa ntchito. Kungwazo zula pang'ono ndiye kuti ntchito atani akuchosa. So kaironso tini mabungwe ena akumatenga anthu lankhani from their station kupita nawo ku field kumaka agonesa osapasa ngakhale allowance. Muntu kumakhala kuchokera first day pakana the 7th day pakana mwina 2 weeks ali ku field. Zomwe system yayamba yokutati ndalama tikusiyira ni mufoni. Muntu wachoka kwawo mene alili ngati ma drivers ajati manena aku maka haya. Ena amachita kumaka pempha ndithu pa filling station. Kugwesa galimoto mpando ndikugona pa filling station. Mabwana ali m'mahotelo. Ndizomvesa chisoni kwambiri kuti maka haya owners akuzunza anthu awo kwambiri, and panafunika regulation yabwinobwino yochita protect ma drivers. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village tiye Mabuka. Titokoze kwambiri INRB atazuzulidwa kunena kuti abandalama zama ziphunzitsi kumulanje awalipirano sopano the DC atabangula. Izi zimene ife timakonda tikati kumenyera ufulu ndiye kumene koko. From Njeza village tiye Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.